Bueno, esta vez me encuentro preparando el unboxing del Mavic Mini. Acabamos de hacer el unboxing y hacer un par de fotos para la carátula del video para mi canal de YouTube Angel7TV. Estoy trabajando con la Sony 6400 y el lente de Sigma 16 milímetros. Así que nada, esperen este unboxing. Voy a tener que probar esta maquinita para luego hacer el review en mi canal en YouTube Angel7TV. Y si te gustan los vlogs, pues te invito a mi canal de vlogs Angel7 Europa. Nos vemos.